Dinge pictures official pen oviamong vi palunzir reels video methang tiselang pen chipati dunjia phan towar kithopo. Birta keme nanglitum dinge pictures official along reels video ke kan kithekatum chipati dun pen nong e chipalong dun. Ki hayan nong e lake 7,000 mate suri troxy adun thua nong e 3,000 mate suri kethom lapen kethoma nong e lake 2,000 mate suri hin. Lapen laswa long certificate ta pipon. Bangso reels video lake 60 second ang bong patang nangji. Lapen ki haya bangaling sita dinge pictures along isi music album of Farlong. Point samukha lake 1 like 1 point kachipate atum lake dinge pictures YouTube channel along like lapen subscribe pinang. Methang reels video selam tang kachilunang ji lake matijong ni 5 4 pen ni 5 thom ke parni angbong lapen result lake matijong ni 5 thom ke pra isi arni si paklang pon. Lasi mat maratum si chipati ning hangatuma 600-204-8422 bangso a number along methang editors lapen video kachipothai ji mate kachiloji aphansi pachini thu.